にしたるわ。GTA の設定間に合わなかった。あ、もう今よ。痛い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 。俺の顔から想像して。どんなことするか今。ガリバしろ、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 ガリバしろ。は死んだ。カメラが上についてね、これ超強い。これリロードいらんて。あ、そうなの？うん。だから理論上1000発撃ち込める。このレートで。最強じゃん。死ぬ。ちょっと待って。早く早く。乗れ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 早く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 乗れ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 
なんでお、嘘だよ、俺。どうしてちょっと水が美味しくないの。ありがとうって言うわ。ありがとう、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 ありがとう。なんか甘くなった。よし、ドラがやめたんで俺らもやりましょう。これだけ次がたまります。終わり。プラセット落とします。本当にダメだよ。全然俺やろ夜やりたみが深いです。また出すお昼やるだろ。ガリバ強盗しに行こ何う。強盗しに行こ俺も辛いって。フリーサーはもうええって。カリバー強盗しに行こうじゃないか。う。ガリバ強盗しに行こ一番消えそうなのお前だろ。う。だからこそ強盗いけんじゃん。消えたいのか。もうこの世から自殺の方法かもね、あれ。じゃあ、木のやったやつ、木のやったやつ。いや、それやだ。やら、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 やら。せっかく配信開始したのに俺。病気になってたのね。いや、もう病気になったよ、なんだ、俺。今俺、エイズとコレラで勝ったもん。今の動画のせいで。頼むわ、マジで。じゃあ、ガリバ強盗行こうるせえ。殺されてんのか。う。ガリバ強盗行こ人生で初めて殺されてるのか、マジで。う。ガリバ強盗行こ壊れちゃった。もう壊れちゃったんだ、バロンは。優しくしてあげないと。バロンヘルブリンガー使ったやつ。う。なんでまた賞金つくのバカけ。あー、道間違えた。ガリバ強盗行こう。強盗行こう。もう GT を落とした。ほんとだ。病気になる。病気になる。ガリバ強盗行こう。DJ バロンすぎるわ。じゃあ俺一人行ってくるわマ。ジで病気になるよ。これ、エイズになる。でももうお金ないもん俺。え、これ何が映ってたよ、こっち。あ、これあれか。ここでもうカメラがダメなのか。
これは強盗いけねえ、これ。今のやってる。これ面白いな。女のホラーの悲鳴の全てのサウンドだって。これ壊れる。やめて。オーマイゴー。ああ、面白い。壊れる。ああ。商品紹介したるわ、じゃあ。シークレットライズでナイスだった。ビックリマーケンさんのダイスボットが反応しちゃうの。そうなんですね。玉杉見てる？俺の顔じゃねえ、画面。山田さん顔映しとる。あ、かわいい。なんでそれ動いとんの？魔法？これ俺の体の一部だから動く。こうやって、あって。なんだかな、死んだのか。正しい。でもそれ、この絵面さ、バロンのその表情とさ、その帽子とさ、背景とさ、椅子の感じさ、本当にそれ、女を釣ろうとして配信してるやつと今完全に同じだ。パッと見だと。すげえな、それ。それマジで何で動くやつだろ？糸で。ここを押すと、空気が圧縮されて、なる。ああ、面白いな。そう、この中に多分、チューブが出て、こうやって。それ、頭にチンコがついてる帽子作ったらさ、同じことできるじゃん。そうだよ。やばいね。音がやばいことになってる。はい、行動させて。口めっちゃでか。やごとさせるじゃん。CSGO やれ。もうそんな気力ない、俺。今日大会なの？ないよ。何いつなの次の大会？わかんない。バロン切れとる表情を映しながら俺やってほしいわ。俺と切れないよ。切れてほしい。やっとったら面白いじゃん。すべての人切れとるの面白いから。これインスタ上げたろ。マジで壊れるかもしれない、それ。俺めっちゃスパムで争う。ガスから争う。お、萌えじゃん。これ萌えだよ。上がっとるやん。これがジャパニーズ萌えだよ。かわいい。きめえや、こんなのっけるやつ。俺こんなのっけるやつどうしないんだけどね。コリアン友人みたいじゃん。そうなんか俺似てねこれ、ユージと。それ、めっちゃ似てる。めっちゃ似てるよね。俺橋本から来て気づいてんだよね。俺ユージ似てるわ。いや、でも、そう
まあ、そんな似てるってほどじゃないと思うけど。コリアン UG はなんか、おっってなるけど、バルーンはまあ言うて別にその感じで配信しとっても多分普通に好こな人多いと思うよ。写真写りでか、映像写りいいのバルーン。これで食ってこコリアン UG は悪い。こうやって、お金がなくなったんだ。みんなドネートしてね。悪のって言ったらすごいたくさんスパチャ送ってくれとるよ。ほんとにちょっと俺これ、あれしよう。お喜びの舞。ありがとう。アクオさんありがとコメントが出てきたんだね。う。壊れる。2兆ドルぐらい来た。これも編集以外になってて。これみんなに見てほしいな。壊れちゃった。お。2ドル。この前の画像に載ったの、ユージに。LINE でお前に送ったやつ。送ったというか送られたやつ。俺今さ、1693ドルしかないんだわ。うん。PB じゃないまだ。How many fuck Korean using? 俺の顔面配信。俺をコンテンツとして楽しんでくれる人はいいの？俺、うんこちゃんのせ目指すわ。おい、やるべよ、やるべよ。純粋に聞かなくて笑った。何が今、エコになるんだけ汚ね。あ、お前、あれ減だったのど。あれ、だった。口だけにしとくよ。これどうやってお金稼げばいいのグラフって。グリッチするの。グリッチするか。でも、事実グリッチしないと金稼げない。また金降ってこねえかな。アバターがすぐ来たらマジで笑った。うわぁ。もうやることねえや。GTA。人殺しまくろう。マジでおかしくなりそう。こんなんダメだろ。犯罪。なんで恋のうさぎちゃんやめた
恋のうさぎちゃんない。これの、恋のうさぎちゃんっていうの。今、ミュージックアワー聞いとって恋のうさぎちゃんになって。これ、手なしできるよ、俺。ほら。どうあれ。もうや。賞味くだらん。実際配信の動画してくですね。これ、クラブハウス買ったけど、何ができんの？毎回そのレベルらしいよ。俺、空飛ぶバイク。 400万。まさきクラブハウス買ったあ、買ってないまだ。そうなんだ。正直いらなかったまであるよな。そんなこと言っちゃうの？俺もそう思ったね。いや、アバタル君が押すから。バロンクラブハウス買った方がいいよって言うから。あ、そうなんだと思って買った。それネズミそうだな。マジで。アバタル君に入んのか。元島アバタル君。そんなの笑う。一番高いクラブハウス買っちまったから、そんなこと言ったか一番高いクラブハウス買ったの。ら。うん。アバタル君がめっちゃ押してくるから。それ、どうなんの？一番高いクラブハウス。わかんない。ただ年寄りなだけじゃない。別に値段で何も変わらんから。は早く言えよ、お前。俺いなかったし。まあ、場所とかがなくなんじゃない？移動まあ確かに楽だな。ああ、そういうことか。それもありそう。機能は変わらんけど、まあ場所が違う。まあそうだね。49万したからな。49万。エラーで。ばらまかれちゃったね。自分のお金で。で、まどかの、この、絵を貼るために10万かけた。ボタじゃん。ラジオに春馬ライダー追加しながら、俺らバイク乗るから。あ、そうやん。できるの？できるんじゃない？ね、クラブハウスの機能はどうやって利用すんの？アクションメニューから、確か、あ MC なんちゃらってなったの。マウンテンバイククラブ。ー。おー、すげえすげえすげえ。しょうがない。モーターサイクルのモーターサイクルか。低学歴さらしまった。モコ道でちなみに。誰も俺のやつに参加してないんだけど。これ絶対やらなかったじゃん。騙された。ネズミ講に。騙された。ね、かわいそう、アバタル君。騙された、別に騙されてないと思うけど。まあでも画面ってスタートしてるから。そもそも少ねえな、俺。乗り物が。装甲車欲しいからガリバー、あれ行こう。ゴート行こう。グリッチでも探してやるね。今のグリッチ。全然高いくらい思ったんだけどね。じゃあいいわ。いや、普通に多分ごと野良がやってるから、それ参加したら。あ、でも買う金ねえんだわ。野良のごとやればいい。
家なくした。あった。家までめっちゃ近いじゃん、俺、クラブハウスから。これいい買い物したわ。アバタル君に感謝の感謝。1000円あげるね。あけね。あげる。好き。幸せわかる。わい、でけえ。駐車場あんのに乗り物1台っていう。情けねえ。嬉しい。嬉しい。強盗大作戦がやったら、今からやるんですよ、それが。脱獄大作戦のまでハードやと苦しいよ。うわすげえ !Go motherfucker って言ってる。全員のチャットで。よし、スタミナ。ノーマルでやるべ。ガリバはい。強盗。はい。はい。はい。行こはい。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 う。俺スタミナだけマックスであと低いんだけど。はい。はい。はい。あれ、ガリバ壊れた。ボットになっちゃった。はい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 。おお。ちょっとうんこしてくる。うんこマン。お前じゃない。まだオウム返しボーイ使ってねえ。仕事、何ロールやらんの？耳。BB。耳こがやしやがね。というわけで。お、来た。俺も早く次の強盗ミッションやりてえ。なんでMountain. Yes, this will Yamana. very nicely. A nice place you've got. Very chic. Nothing like a bourgeois bank. 壊れちまうわ。よくわかんねえ、オンライン、違う、RPG のゲームやるわ。買ったやつ。メイプルストーリー2。レーベルストーリーってなんか、やった友達曰くあんまり面白くないらしい。Get something. これはすごくでかい山だ。Normally, there would be a buy-in. You would put in money up. マウンテンじゃん。
getting a look at you, and there's no risk to... Shot. So, you ready?配信したる。ちゃんと GTA を頼むわ。しとるっていうか。There's a Pisa franchise on the Western Highway Oh, near Tumar. Freeza I was Goat. there. その肝を頼でぶち殺 Word し of た方がいい。 warning, we're on the job right now, so don't let the cops notice you. If they come after us, we call it off. So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this. お出かけです。 Very complex at all. Dates. Across the street and unaware they're being... お、できた。俺を楽しめ。GT じゃなくて。 Good question. 俺を楽しむ。俺自身がコンテンツだ。One of those safety deposit boxes 割り込みじゃん。ワイプがでかすぎる。 missing. All starting to これいいやろ。 make sense. Security should be light. Well, relatively light. Excuse me. こいつきちげえか。 Light if your daydreams or raids on the Union Depository. どうこれありでしょ。 Turning over liquor 新しくね。 gas stations. And the bonds in the box will be worth more than a few rumpled ハードウ notes ェア from チー the ト till, だ。 so ヘ the ッド miners ショットライン is が worth 見 it. こうやって俺がここで打つ。 Plus, you know, the sea view Ah, is yeah, nothing like Jack staring at Cheeto. the ocean. いいや。 Incarceration, homicide, Shut all up. those weighty issues surrounding your first foray into serious armed robbery. I'm assuming you're kind of a cerebral crew because otherwise this whole not talking deal just kind of puts you on the spectrum. ふざけんな、こいつマジで。 Okay. 溜まって How about く we、ど just んど get ん。 there and see where we're at? 下手くそは俺のマッチに来るんじゃねハマってるってやつかな。え。何それ。あー、あれか。居抜きいいですか？キモい。黙ってしてればいい。いや、マナーなんでしょ。 There it is. Take a look. Drink it in. しょうがにゃいにゃ。 Hacked into their security feeder あれ myself.、最高にきしょい。 What are we looking at? 中身、 Small joint. おじさんと中学生とかだっ Staff た won't give a crap, especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay. The boxes are in the back behind a safe door. We want box number 167. Yeah, it's right on the highway with good access. That works for you. You can get out quick, but it'll also work for the cops. Speed up their response time. Okay? Okay. Enough of this peeper crap. Let's go to the garment factory. Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written a neat little programクソ to つまんね do all the work for you, but it's probably a good idea for you to familiarize yourselves with it. You in the passenger seat. I've sent it to your それフリー phone. ザーこれやらなあんの Dry run, keep your hands steady, and maybe the wet run won't be a disaster. いや、練習あれ。練習。やらなかったんじゃない小学生でもできるやつだ。え I'm calling Paige. She's 楽しそうだね、そのゲーム。 No?
going? You don't make it easy. Paige, it's Lester. The place looked good. Nothing we weren't expecting. Can you get the intel together? Hard copies to go on a notice board. Yeah, plus all the equipment we spoke about. I'll be over to collect it with those people. Yeah. Charming as ever. Okay, see you soon. She's loading the hardware into the back of a truck. Tools for the job, things for you to wear. On a job, your attire will depend on the role you're performing. As the job gets more complicated, the uniform. 何その If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks. Then when you go into the bank, you can choose one that goes with your eyes. And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime. Whoop-de-doo. Hey! Alright, where were we? Masks. Paige. Oh yeah, we'll go over there, pick her up, and go back to your place to plan this thing. I can talk you through the planning board later. That might be helped by a visual... Look it! That might be helped by a visual aid. The rest is self-explanatory. Listen to me, do what I say. Bullets go in here, come out there. And if you're ever caught, you keep your mouth shut. There's Paige. We're leaving this car, taking the truck. I should be using my cane. Hey. Smell Deb. Come on, back to your place. Oh, 髪切りに行くとめんどくさい Is it all な。 there? I think so. You want to get out and check? Go down the inventory? Or are you happy sitting there making a perfect butt imprint in your easy wipe seat? I'll take your word for it. Thank you. It should all be there. The clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill. The files with all the photos and surveillance work. Hey, there's enough here to make us all look real suspicious. Nice little conspiracy to commit robbery charge waiting to happen. What, they're gonna charge us with thought crime? Not so much thought as everything but the deed crime. We'd be caught with our pants down and a hard-on out to here. Well, we're not getting caught. These are professionals. So I hear. The cheapest professionals money can buy. I like to think of it as investing in new talent. And until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde, that's the way it's gotta be. She didn't mean anything by that. By the way,何をでも手持ち無沙汰の時間にずっと耳を動かしたの悲しすぎる。okay. 緊張するわ。 Now, Paige, we'll set up a board for you, won't you, Paige? I'd let you do it if you could reach. I mean, I didn't see any milk crates for you to stand on. Mm-hmm. The most important thing to look for in an employee is respect. You can't get anything done without respect. Where was I? Oh, yes. The room. And Paige is setting up this board on which you will plan your scores. You'll use it to set out all the prep work you need to do, select your crew, figure out how the take from a score should be split up. So you need a crew to take a score. But only one person can be in charge. Respect. Isn't that right, Paige? Blow me. All right. You're only going to need one thing for this job. It's a high-speed armored car. Getting one legitimately and leaving a nice long paper trail to your front door. You're going to be jacking one from a nasty Korean crew and leaving a nice long paper trail to their door instead. This is good to go. Hey, here's your board. Good. And when you're ready to move on the car, go over it, study the plan, tick it off the list. You must be methodical. This isn't just a dumb crime. Oh, there is an element of that, huh? Oh. And when you've got the car, we'll come back here and talk bank jobs. Bank jobs.
俺、事前金足りなくてできないんだけど。ワンチャン事前金足りないんだけど。全員払えないかもしれない。あ、違うわ。まだ初強盗だから。あれか。めっちゃ暑いな。よし。おー、すげえ、こいつの装甲車かっこいいな。真っピンクじゃん。Hello? Can you hear me? I'll be here to talk you through all these jobs. What do we got here? Oh, yeah, the car. Okay. You're on the way to Del Perro. A Koreatown stick-up crew's been using a parking lot as a base for scores. They're into extortion. Never got out for my car って来た。俺の車から出るなよってことでしょ。I'd expect them to be packing, and I'd expect them to be paranoid. Come to think of it, you won't find a bulletproof car in the hands of anyone who doesn't have a healthy dose of paranoia. So be careful. 車の中から撃てって言われた。You almost there? Remember, you can do this however you like. まあ、装甲車だからね。 Careful. If you're not careful, they'll clock you, and then you won't get any choice how this is going down. 優しいね、この人。 Be on the top level こんなに、 garage on the north ちゃんと、 So, I see two 都 ways. 心さん優しい。ね。 Ramps to hit them hard and quick, or you go up the south でも ramps チートで and try to リードメーカーくれるやつにどっちが優しい？ウィドウメイがくれるやつね。そうか、ミドメーがチートの人にもらったのか。そう。 looking for you. So, put on mask. 3種類もらえた。あれたまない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 。これ今何持ってる武器俺。クソ M じゃん。ぶっ放してビデオメーカー。は And try not to damage the car too much. You can't rob a bank in a wrecked car. ビデオメーカーぶっ放したがために死んじゃった。あ、これはじゃあそこじゃない。死ぬなってきた。ああ、おめえもう俺の車の中おるって言われた。
優しいね。そう思った。まあ別にや、楽だし。優しい人もいるね。そういう人レベルいくつなの？ 55。あ、すげえ。介護しに来てくれてるとか、優しいの。嬉しい。あ、俺も行かなきゃいけないな。あ、違うか。あ、でも走行車乗ってらっしゃないでしょ、俺。終わったわ。Okay, I'll look after this. Lester will come by your place when you're ready to go.え？これってどうやって招待すればいいんだ？Your first time. You know, first times, well, it's never easy. There won't exactly be fireworks, you know?
it'll be vaguely awkward and disappointing. You know, you'll probably stick the wrong thing in the wrong part, and you'll finish too early, and you won't be able to make eye contact afterwards. But new worlds will open up. Something will have changed. You know, new opportunities, new risks, and that's when you'll remember that old Uncle Lester was here for you, guiding you through it. And then you'll feel a little creeped out, but you're gonna repress it. Wash it down. 疲れてるもの We'll never talk about it. Okay? Okay? どう Okay. するべきなん First だ time. Lisa. 知りません。 It's a two-man ど school. うしたいのか。 One of you drives, keeps the heat off of you. It's The other goes into the it's bank, goes to the specific it's safety deposit Kyle. box. Then you get out of there, you get in that fast armored car, and you get the hell out of that place. Then once you're clean, once you got no heat on you, come see me, give me the box, you get paid. Okay. You know, like I said, it is your first time, so don't expect too much. There are wild, insane, mind-blowing orgies in your future. Orgies! But, we all gotta start somewhere. Good luck! Huge. これどうやって帰るの？めっちゃ優しいじゃん、この人。え？通訳の時間帯？
寝ぼけとる。寝言だ、これ。ちょうど通学の時間だったから、あれだ。なんのこっちゃ。ちょうど通学の時間だから。好きよ。え、もう通学と思ったらまだ5時40分だし。気になる。いやあいつの意味ないからな。あいつ全部やってくれるやん。あいつ優秀すぎん？全部仕事終わらせてくれてるわ、あいつ。毎秒30発ぐらいでそうだな。この武器。何それ。
ヒ素がある。おもう周りが田んぼだからコンビニの中が葉柱だらけで、前に田んぼだった。めちゃくちゃちっちゃい虫が入ってる。ちっちゃい虫が入ってくるのレベルが数十体じゃなくて数百体だな。掃除するのめんどくせえ。さすがに来すぎるだろ。しかも冷たいところに入って死ぬ。めんどくさすぎる。めんどく Yes, さい it's ね。 the holiday season at the Crest 飛んで火 residence. 入れの逆だな。 Daddy's out drinking. Say, passed. お If that thing I talked about comes up, 両 I'll 方 call you in. In 変 the な格 meantime, 好 if してる。 anyone comes to me, I'll introduce a reliable pair of hands. キャリーしてくれた。全部やってくれた。 Time that wasn't bad, but don't get clingy. ちゃんと俺言っとこう。また7000での瞬間かけられてるわ。そんなかけられたの？わかんない。There's your... What the hell? I also sell a kit for filing off serial numbers.
You ever killed a man? I won't tell. Honest. Now, if you need advice, I am a weapons expert. Oh, Unique. swing that buddy around, huh?は？何？気持ち悪い。は？何それ？もう壊れちゃった。これめっちゃ強いな、この武器。ウィドウメーカー。おかしい。レートがおかしい。ビーム。あ、ダメなくなっちゃう。もう1800打ち込んだわ。このレートは、あー、遅いな。あっちからやると。
殺すな。いかん、これ以上やると基地がたまる。寝るか。